Bismillahirrahmanirrahim. Enwa'ud dilaletil wad'iyye. Kurmancî dixwîne? Delaletê wad yanî çeşîtê curê delaleta wad'î. Me digot delalet eqlî heye, teb'î heye, wad'î heye. Tamam, delaleta eqlî yani ca vana lafzî hene, xeyrî lafzî hene. Anlıyorsun biraz? Mesela delaleta xeyrî lafzî û eqlî duman dertê tu dibê agir heye. Ne lafziye, eqliye. Û mesela delaleta xeyrî lafziya tabiî tu tirsî zer dibî. Ya tu erê ya tu eyb dikî sor dibî. Çêde sor dibe. Delaleta xeyrî lafziya tabiî. Delaleta xeyrî lafziya wad'î tu bê wat dikî bê rab bê rûnê. Te wad ewêş vê re ye ama ne lafzî ye. Eynî lafzî jî lafziya tabiî mesela tu nexweş dikevî tu dixwî. Lafz dertê. Tamam. Lafziya eqlî pişt dîwar deng tê tu dibê yek dûr heye. Û di a wad'î jî mesela wad'î lafzekî ji vê manê re dide. Îca ji bo ku te dê eql de gişt dibin, ji bo tabe li gor tabe farqlî ne, eql farqlî ne, ê ku lazim e di ulûma de tê ew kirin, tê bikaranîn a wad'î ye. Çunkî wad'î ku hate fêmê, ê ku fêm kir têya dineşî. Yani yekî zekî ne zekî ferq nake. Tamam. Îca ana enwaê deleta wad'î dibêje. Dibê dilaletul lafzî ala ma wafeqe yed'ûneha delaletel mutabeqe. Delalet dilalet her du tên xwendin. Ewe rê. Leta lafzê ser mana ku muwafiqê wê ye, ser temamê mana wê yanî yusemûneha, yed'ûneha yusemûneha. Navê wê datînin delalete ya de dilaletel mutabeqe. Tîbin deleta mutabeqe, mutabeqet mana muwafeqet e. Çi lafz û mane muwafiqê hev in. Ve cuz'îhî delaletul lafzî ala cuz'î ma wafeqehu. Ala cuz'î ma mana ku muwafiqê wê yanî mana wê. Ewe rê. Tedemmünen yanî yed'ûneha tedemmünen. Jê re dibêjin Deleta tedemmunî. Ve ma lezî delaletu lafzî ala ma lezîme ma wafeqehu. Deleta lafzê ser lazimê ê ku muwafiqê wê be hewe iltîzamun. Ew deleta iltîzamî ye. Mefhûm? Ew jî în bi eqlîn iltuzîm. Eger eqlen lazim be. Tê me digot zêhn e. He? Ve ala ma yulazîmuhu fî zihnî. Îsa jî digot. Çünkü ev ev jî bi eqlî yani mana zihnî ye. Çünkü deleta iltîzamî de zihnen lazim be yeterlî ye. Xaricen xwazî lazim be xwazî bira zid be. Cara mesela deleta iltîzamî deleta iltîzamî çi ye? Lazimî mewdû elew ye. Heta mesela dibêjin li gora mentiqiya dibên deleta iltîzamî de a a a geçerlî yani a a ku a a ku dibe gere ew be. Lazimê beynê me exis be. Yani te mezûn got hemen lazim were bîra te. Ne were? Îca xwazî bila di waqe de ew be, pratîkê de bila lazimê be, xaric de xwazî bila zêhne gere lazim be. Bes te got ema hemen çi tê bîra te, çavkî tê bîra te. Te got ema hemen çav tê bîra te. Lazimê beynê mana xes e. Îca re dibêjin. Wextê ku way di waqe de ema û beser zidê hebin. Xaric de zidê hebin ema tune bû ne çavê. Ne were? Beser jî çavê. Ev çû. Mefhûm? Faslun fi mebahthil elfaz. İca hate behsa lefza. Yani ew tabi tabi metne kin kin dibêje. He? Yani delata mutabıkî go, delata tedemînî go, delata îtizamî go. Tabi wek dirêj nabêje. Şerh dirêj dibêje. İca behsa lefza ye. Ev ya mesela ev behsa lefza da ew ê da tine. Müste'melul elfâzi heythu yucedu îmma murekkebun ve îmma mufredun. Lafzê ku ma'na jê re heye. Lafzê tê lafzê bê ma'na zaten ji me re ne lazim in. Müste'melul elfâz yani lafzê ku tên îstîmal kirin ê ku ma'na ji wan re hene. Heythu yucedu li kurê hebe îmma murekkebun ya mufredun. Ya murekkeb e ya mufred e. Fe ewwelun ma delle cuz'uhu ala cuz'î ma'nahu bi eksî ma tela. Ew bê cuz' Ke cüz'e asas, sukûna zeynê ye, ji bo darurete ye, ji bo şerê ye. Gotiye cüz'ü ne ku kelîmeke aîdê cüz'e ye, ew jî eyn mana cüz'e ye. Ji bo darureta şerê gotiye cüz'î, cüz'î. Fêm dikin? Fe ewwelun ê ewwil yanî a murekkeb ma del cüz'u ala cüz'î ma'nahu. Ê ku cüz'ê ser cüz'ê ma'nawî dike. Bi eksî ma telahu. Tam tersa ê ku li du wê tê. Ê ku li du wê tê mufrede ya. Çimkî mufrede ya çi ye? Ê ku cüz'ê lafzî de ser cüz'ê ma'nê nake. Tamam. Wextê murekkeb ê cüz'ê lafzî ser cüz'ê manê dike, ne were? Lafzê murekkeb ê ku cüz'ê wî da ser cüz'ê mana wî dike. Bi eksa ê li dû hatiye, ek ê li dû hatiye mufredê dibe ki îca ê mufred kîja ê cüz'ê lafzî ser cüz'ê mana wî nake. Wala wî getir. Getir çavê. Eyvallah şükür. Tamam. Şeker ihtiyacı yok. وهو على قسمين أعني مفردا كلي أو جزئي حيث وجدا. نوري إجا أفيا أن إنزيك. إنزيك ذات مفردة. وهو يعني قلنا إذا دار الضمير بين القريب والبعيد فالقريب أولى من البعيد. وقت الضمير تدي جزء تشتر باسي مركب درواسية ومفرد درواسية مفرد دانيسكي أصل أول خزاتا عاشق جكريه. يا غاية ذاتا بيان جكريه يعني قلت يا احتمال كيك بيجا قي مركبة هنا. وعاني مفردة وهو على قسمين ويا ثلاث قسمين يعني مفرد. أو بدل بيش هذا قسمة كليين أو جزئيين. وتقال بيجي ما بدل قطع كده بيجي كليون يعني أحد ما كليون والآخر جزئي. قبل ما تنتهي محذوف. تمام. كلية جزئية هي حيث وجدت كلية يعني دمك مفرد كلية هي وجزئية هي. فمفهم اشتراك الكلي كأسد وعكسه الجزئي. إيك اشتراك إفادة بكية مدو كلي ما لا يمنع نفس تصور مفهوم عن وقوع الشركة بين كثير. اشتراك إذا. ها وقت تقول إنسان زيد عمرو بكر تفكمبري كلي. إيك اشتراك يبدأ فهمي أو كلية. نوري كأسد بس أسد كلية. شي أسد شخاشير هبل كيفن بني. وعكس الجزئية لم يفهم اشتراكي به. يعني يمنع الناس تصور مفهوم عن كل كاتبة أو شو جزئي. وطبي يكون منعيد نفس التصور مفهومي منعيد كان هي جزئية حقيقية يعني إلى ذلك بيجي جزئي إضافي هنا جزئي إضافي أساس كلينا باعتبار إيه بريخو جزئية مثلا إنسان رمضان كلية. أما باعتبار حيواني حيواني ده خاصة بإضافة بعض الحيوان جزئية. يعني حيوان بغل وحمار كذا إنسان لكن إيه. قد يا وأولا للذات إن في هندرج تنسبه أو لعارض إذا خرج. وأولا إيه أول؟ يعني كلي. ماذا جزئية بردان بتقول فانا خرج بعص اللفظات بوشية شو هم بيبكي كليات خمسة. نوري يعني بيبكي كليات خمسة. جبو خاصي مثلا جبو كنت تشت بأوي خو بزد خو باشت تفهمي مثلا راد بعص على فيش. حد معلش ما أنا لازمه. بعص مركبش كي بعص جزئية كي حد جزئية ما أنا لازمه. كلي ما أنا لازمه. كليات خمسة كلينة. مفرد وكلينة. جاء وأولا يعني إيه أولا كلي لذاتي يعني فانسبه لذاتي تو نسبة كبازاتي إن في درجة يعني إن دخل في الماهية. تمام. نسبة بذاتي بيجي ذاتي جرا. بيجي ذاتي. اگر داخل ماهيته به داخل بني به ذاتي چه؟ ما يدخل في حقيقة الزيادة ما يدخل في حقيقة الزيادة يعني وكالفر ضميرة رجوع ضميرة فيها وك أو تدعيها ها. وك استخدام تدعيها يعني مرابية ذات من رمضان ماهية جي أو كي لفظ ذات جي كرتيه وفيها جي ضميرة جبال ماهية جي تمام. قلت يا جيدي شيخ إمام يرحم. وأولا أي الماهية. وشو كنت ماهية. تمام. تمام. ذات وقت ماهية تشيكس خص خديتونه يعني فانسب وأولا فانسبه. يعني انسب أولا فانسبه. اشتغال أو أولا يعني فانسبه يا خد دبر أولا. يعني بتشي يعني بس زيدا ضربته. يعني ضربته زيد ضربته. يعني فانسب أولا لذاتي. نسبت كي أول ذاتي رأي في درجة كده داخلي ذاتي. يعني داخلي بني ماهيتي. يعني فاهم إيه. أو لعارضي يعني نسبت كبال عارضي إيه كلية بيجي كلية عارضي. إذا خرج وقت خارج به. نوري نداخل ماهيتي دابه نوري ما تقول راجل دخولي جي ما تقول ذاتي ما يدخل في حقيقة يعني عدم خروجه. جيبوش نوع جيب كبير بري نوع. نوع حلو. بس إنسان نوعه. وأفرادي وشينا زيدو عمرو بكرة. ماهية إنسان چه حيواني ناطقه. ماهية زيدي چه حيواني ناطقه. ناي قلت إنسان داخل بلي قاسي وانه. أما نخارجه. ما تقول مراج مراج دخول يعني لا عدم خروج. تمام. فبيجي في عين تعبير القرآن مش كده مراجي عدم خروج. بيا شو؟ Em diçin. Hindik me ez xwendin. Wel-kulliyatu xemsetun dûne intiqas cinsun fe faslun aradun new'un ve xas. Kulliyatı pêncin wane kulliyatê xemse ne. Bê kêmayî cins, fesil, arad, new û xas e. Ne were? Arad am, new û xas e. Kulliyat ev. Ve ewwelun thelâthetun bila şatat cinsun qerîbun ew be'îdun ew wesat. Tamam. Ve ewwelun ê ewwil thelâthetun sê ne. Yani cins. Cins sê qism e. Bila şatat yani bê kêm û zêde bû. Bê abartî. Cinsun qerîb cinsê qerîb heye. Ê ku binûyî da cinsekî din tune be. Ew beîd cinsê beîd heye. Ê ku ate ser wî da cins tune be. Ew wesat ya ê orte heye. Ê ku orte heye. Mesela heywan. Ka binûyî da cinsekî başka heye? Tune. Ne were? Öyleyse heywan çi ye? Cinsê qerîb e. Mefhûm? Mesela beîd ê ku ser wî da cins tune be. Mesela gotina cewher. Cewher gotina di binî wî da mesela ew heye. Diya dibêjin dibên ew a dibê dibê dibêjin cinsê beîd dibêjin cinsê alî dibê cinsül ecnas. Ne were? Mesela cewher dibên cewher di binî wî da çi heye? Mesela cîsm heye. Mutlaq cîsm heye. Bê mutlaq cîsmê da çi heye? Cîsmê namî heye. Cîsmê binê cîsmê namî da çi heye? Heywan heye. Ew qas. Bêze çi qat binî da. Ser wî da gotina cewher ser wî da cinsekî nê tune. Ê mutewassit ma çi? Cinsê mutewassit ê di ara wan da. Mesela normaldan mutlaq cîsmê namî wa ser wî jî heye, mesela mutlaq cins heye. Li binî wî jî heye, heywan heye. Wê ser ya mutewassit heye. Ya mesela cismê mutlaq cisim. Em cewherê cis qebûl bikin ya. Ser wî de cis heye. Ev jî mutewassit. Tamam. O qediya. Hmm. Ne? Sekinin. Belê. Akil davana elhamdülillah. Rabbi.